an efoch mine mic. Walton an mine mic. Iei no. Iei. Iwe, ita pwe kan fokkun namanam tekia me tingor ngeni Brother Roger me Sister Amy repwe feito. Pun nupwen sia kan tingeri ewe kono re eiti efoch poum nge sia kapong ngeni. Ika re chok etto mot mwanen nge kich meinisin chon Chuuk sia kan etto nge kapong ngenir. Pun ei fansoun iwe sia kan sinei repwe ne kan no senikich nge. Mommot ika. Don't make us cry. Wato pwan efoch, ika pwan efoch, okay. Yeah. Iwe, ngang upwe kan tingor ngenikich meinisin sipwe uta, pwe sipwe kan etto kapong ngeni. Sipwe kan chiechi fengen. Ach kapongen kinamwe ngeni ami pwii souneng kana meinisin. Chengen ngenikemi o kinamwe seni Kot Samach o ach Samon Jises Kraist. Eiti eto. Eiti eto. Eiti eto. Efoch poum, efoch poum, sipwe kawach kunepwe nukewe pwonen nefinach. Ach itenap. Ach itenap o kapas ewe. Namen peche o saramen aia. Namen peche o saramen aia. Sipwe fetan fansoun ewe saram. Sipwe fetan fansoun ewe saram. Pwe rochopwak ete tori kich souneng. Eiti eto, eiti Kinisou, kinisou. Kinisou, kinisou, kapong, kapong, kapong. Pwan ito ngonuk Permina. Oupwe fen tipeu ngeni ika ua uta ia. Can somebody put this down for me a little, please? Iwe, pwapwa Sapat sefan ngenikich meinisin. Kinisou pwan ren ami kon me kapong. Iwe ua fokkun pwan mefi ami tong. Just put it down a little, yeah. Iwe, masouen non ei afanafan ikenai, soposopun chok met sia kaeo fengen non ach camp on Wom Beach. Iwe, ien neimi oua kan chechemeni ewe wokisin, epwe kewe ru mettoch, sotun ika oua chechemeni ewe wokisin a makia ewe are nge sipwe anneasochis ngeni Kot, iwe sipwe pwan u ngeni tefin ika pwan say yes to Jesus, say no to Satan and ourselves, right? Do you guys remember where that was written? Oua kan chechemeni a makia ach na wokisin? Ei. No, not Galatians. Galatians has the list of the Holy Spirit gifts, yes, but Ok, iei ra chena wata fan itach. Iei minne oupwe anneasochisi Kot, oupwe u ngeni tefin, iwe epwe su senikemi. Oupwe arap ngeni Kot, iwe epwe arap ngenikemi. Oupwe nimeti poumi ami chon tipis kana, oupwe nimeti nenukemi ami chon tipekinikin kana. Ika grandma ach kewe a nom, iwe a tongeni pwisin urenikich. Ewer, a wita ami oupwe appiru grandma ach kewe. A chok na eu ran si fos usun ei mettoch, iwe mwirin a wor an ewe fansoun non imwan an. Met ei angang, fokkun review-ini chok na wokisin. Sorotan ewe ran a fen sinei. Ewer, a ekis ngang pwisin nom kore upwe pwan omuchu mettoch iei, nge i fokkun achocho tori a wenenem omuchu nukun kewe wokisin, nge a wita kich sipwe pwan usun chok pun fokkun auchea ngenikich kei wokisin. Iwe, James sopun 4 wokisin 7 ngeni 9, ikkei kei wokisin sia pwan keran anneani sefani. What do they say? You guys remember what the verse says? Say yes to Jesus and no to Satan and to what I want, right? Ikewe kewe ru mettoch. Nge ikenai sipwe pwan sopwei met sipwe ne kaeo seni puken Aisea sopun 58. Upwe tingor ngenikemi, oupwe pwisin pwan suki non noumi kewe Paipen. Non Aisea sopun 58. Ami mei sinei ika met ei echikipin? You guys, have you ever heard of fasting? Okay, so fasting means maybe you don't eat for one meal or for one day, right? Echikipin a non kewe fansoun, kewe mwan, kewe ra kan pwonene pin, re kan tongeni echikipin eu ran, resap mongo seni nesosor tori nepwin. Nge ra pwan ufouf kewe uf mei ngau. Pwan wata won mokurer kewe apor me met kana pwe epwe ne wisen pwarata nge a wenene tatangi non manauer ren ar kewe tipis. Ita me och mi ne pwarata ar kewe, met sipwe ura, aier, eh? Nge ina popun nupwen a fos fan fite non ekkei wokisin usun echikipin, oupwe chok ekieki nge eu sokkun mi ne pwarata ach aier ngeni Kot, eh? Iei wewen ei fos echikipin. Noni. Okay. Ia a tongeni anneani ngenikich, oupwe ne, kese mochen epwe wor chon anisikich ren eu mic, nge chon tongeni anneani ngenikich, iwe sipwe ne poputa won na wokisin 1. Sopun 58, o Aisea sopun 58 wokisin 1. Aisea sopun 58 wokisin 1 a apasa: Ewe Samon a apasa, oupwe puchor ukukun ami tongeni, oupwe ereni nei kewe aramasen Israel usun tipisir. Iwe kouno mano ia. Ia na e fos? Non ei wokisin, ewe Samon, Kot. Nge ia na e fos ngenir? Kewe chon Israel. Chon Israel ika era nge noun kewe aramas. Non ewe och wokisin ra chena wata era, ewe Samon mi Napanap a apasa, kopwe kokko fan ewe mong nge kosap sau. Kopwe anapata mweniom usun eu rapwa, o pwarata nei aramas ekkewe mwirimwirin Jakob pupungau me tipis. Iwe Kot a fos ngeni noun kewe aramas, chon nukun mwichefen ika non? Kei fos ngeni chon non mwichefen, eh? Okay, wokisin 2, ion epwe anneani ngenikich? Wato pwan ra mic, iei pwe sipwe rongorong, kese ka mochen, omusano. Iei, Ichester epwe anneani. Wokisin 2, era, ra pin ngeniei iteiten ran, o ra era pwe ra mochen sinei met ua mochen, pwe repwe apwonueta ai kewe annuk. Ra era pwe ra mochen upwe ngenir annuk mi wenewen, pwe ra pwapwaiti ar repwe pin ngeniei. Iwe, kinisou. Iwe, upwe pwan anneani me won ewe epang non ach screen. Ewer, ka kuttaei iteiten ran, o mochen sinei netipei. Nge ra usun chok eu tappin aramas mi pwomweni pwomwen chon pung, resap poutano an ar we Kot annuk. Iwe ra tingor ngeniei pwe upwe ani pung non ai apung, ra pwan tingor mao ngeniei pwe upwe kanoto rer. Me sipwe ekieki met ekkei aramas ra fori, a? Ra fos ngeni Kot, ika met? Nge met re tingorei Kot? What are they asking God to do for them? Well, met re fori, ra pin ngeni Kot, pwan met? Awer, a apasa, repwene, Kot epwe aiti ngenir met repwe fori, a? Ita iei, a? Nge sipwe sopweno ewe oruen wokisin, o wokisin 3, met era, a? So tupwa ngeni Ichester epwe anneani na wokisin 3. 3, era, ekkewe aramas ra eis, pwata sipwe echikipin ika pwe ewe Samon ese afanni? Pwata sisap wonge ani ekis mongo, ika ani ekis mongo ika pwe ese ekieki? Ina sopweno. Ewe Samon a erenir, ennetin Pwe nupwen oua echikipin, oua pwisin kutta ami mochen o oua eriaffou noumi kewe chon angang. Kouno kan nom anaia. Iwe, ekkei aramas usun ra nanangau, ika met? Met popun? Rese tipeeu ngeni met Kot a fori, a? Nge met popun rese kuna ponuen ar kewe iotek? Ra tipeeu ngeni Kot, a na ese ausening ngeni ar kewe iotek, ika met? Nge met a pwisin ura non ei wokisin a era nge, can you make it go back up to the verse 2? Ekis miniti. Ina. Iwe a era nge, ir eu tappin aramas mi pomweni pomwen chon pung. Nge resap poutono an ar we Kot annuk. Wewen nge, napanaper, ika nikinikir, ika pomwer, ekkei aramas, met ra pomweni? Me ra ito fan, ra wato ar nang won me asor, ra kon, iotek, annea Paipen, echikipin, meinisin kana mettoch kich me pwan fori, ika met? Iwe, meni ra ekis song ngeni Kot, pun Kot ese ponueni ar kewe iotek usun ar mochen, eh? Nge Kot e wisen urenir, nge ra chok met? Pomweni pomwen chon pung. Eh? Me sipwe pwan ekis anneani. Met e, non wokisin 3, met ewe era nge ekkei aramas ra wisen fori? Met ar angang? Nupwen ra pomweni pomwen souneng, nge pwan met ra fofori? Ra pwisin kutta winerir, ra pwan eriaffou noumi chon angang, eh? Nge non ach ei era nge ra pwisin kutta ar mochen, o ra eriaffou noumi kewe chon angang. Iwe ren a wer, pomwenir, ra era nge ra kutta Kot, nge ra ekieki manauen souneng. Nge ennetin, ra chok, met sipwe era, eriaffou ekkoch aramas, eh? Take advantage, eh? Ika me nour kewe chon angang repwe angang unusen ran, weires nge ra pwan nonnom imwer nge rese ngenir pwan niwinir kana sokkun, eh? Kewe kich me mefi riaffou ren. Iwe wokisin 4, iei epwe ne anneani ngenikich. Iwe ngeni Sarafanta. Ami echikipin a chok awora ngeni ami oupwe afeiengawa emon. Iwe oua anini me fiu, fiu. Met ami ekiek pwe ei sokkun echikipin epwe aworato ai upwe mochen ausening ngeni ami iotek? Nupwen oua echikipin. Ina, kouno chok ka nom anaia. Kinisou. Can you please sit with your grandma? Ifa iten Nana? Erana. Nana, go sit with your grandma, please. Thank you. Ami echikipin a chok awora ngeni ami oupwe met? Met kire ka fori? Anini. Fiu. Met ei kofon fengen. Ina ne era nge fiu, eh? Iwe wor ei kapas eis, ngang me chechemeni ne mokukuni. Ika ua anukunuk epwe ne no fan. Iwe semei usun epwe ne mesesong ngenikem. Epwe chikikemi, epwe tirikemi. Ika mang inei we ika me pwan mang me tongeni slam-ini mettoch ika. Sono! Iwe tota meinisin won wam nge ua tongeni anini fengen won wam, sa ngeni fan, toti nukun na fan, iwe meinisin takir. Pwapwa fengen. Nge met? Eh? Ese pwan fifis ngenikich? Ewer. Wow. Ewer, kich meinisin. Mei mecheres sipwene fen akkanini fengen non famini, osukosuk fengen, fiu fengen. Nge popun chok popun fan me foffor mi och, foffor mi pung. Iwe, soposopoti ren na wokisin 5. Ia epwe tongeni anneani ngenikich wokisin 5, iwe ngeni Tachie. Wokisin 5 a apasa, nupwen oua echikipin, oua pwisin eriaffoukemi, oua roti mokuremi usun chok fetin mi pwor, oua emerisano ekkewe ufoufen noninen o ninatiw fanang non pwe oupwe kon non. Iei usun met oua era pwe echikipin. Oua ekieki pwe repwe pwapwa ren ena sokkun. Iwe me Kot e chok ani och minen awewe, era nge ami oua ufouf mei ngau, oua pwan wata ewe a pwor ika ewe fanang pwe oupwe chok ekkewe non, usun ita nge oua fokkun noninen ren ami kana tipis. Nge ennetin, ou chok pwisin efeiengaua kemi ren pwisin nonnomumi. Ia anon Kot a ngeni ekkei aramas. Iwe met, kich sise pwan kuchunong non ei pwan sasing? Ewer. Iwe ina popun Kot e wato rech non ei sossoran. Iwe sipwe soposopoti ren wokisin 6. Pwe iei ewe solution. Oua sinei ika a wor ach ifa, riaffou, osukosuk, weires, depression, anxiety, song, osukosuk, sokkopaten mettoch ka fis ngenikich non manauach semwen. Iwe anon Kot nge ekkei mettoch meinisin, iei ewe safei, iei sipwe anneani non ekkei wokisin. Iwe a weita sipwe fokkun rongoch pwe sipwe kuna usun an Kot ei safei faniten ese mwen sa nom non tipis. Iei ngeni ichio pwan ei mic pwe epwe soposopono wokisin 6. Wokisin 6, iei, era, iei ei sokkun echikipin ua mochen. Oupwe epichano seinin ekkewe oua eriaffour, o oupwe ukutiw ren ekkewe angang weires ese wenewen. Iwe, oupwe mut ngenir, repwe ngaseno. Ina, kouno kan nom anaia. Upwe pwan anneani me non ewe, mei par. Nge iei ei sokkun echikifen ua tipeni. Kopwe epichano ririt chokkewe mi fotek fan pungingau. Kopwe angasa chon riaffou me ren aramas o kupi iteiten was mi chou won afarer. Iwe a wor ei kapas eis, mei wor slave ikenai? Nge ina fos usun chon fotek? Me mei wor kewe ekkoch, eh? Non kewe ekkoch fonu mei wor kewe nengin ra angang faniten mwan, nge mei chok kamo, nge ir rese tongeni su senir pwe a wor nour slave master nge re kan emwenir. Ina epwe pwan wor me ia ika met, ua nuku. Nge ngang ua nuku esap ina chok sokkun Kot e fos usun. Met a pwari non manauach? Eh? Seinin tipis. Eh? Pwan ach song fengen. Sise pwan chok foti, sia kan ura nge sa foti emon non netipach. Sa song ngeni emon nge sa era, use tongeni epichano tori mano. Sa pwan och sokkun riri na. Iwe Kot a era nge sipwe epichano ririn Chokkewe mi fotek. Sipwe angasa chon riaffou. Sipwe kupi iteiten was mi chou won afaren aramas. Nouch kewe, oua nuku nge ir mi pwan fofo ren ekkoch. Esap drugs me, ifa, supwa, sakau, kato kachito me ngau, esap pwan och riri kei sokkun. Ewer. Iwe met Kot a mochen, wisach, eh? Sipwe akkom pusin manauach, eh? Chekiochu non manauach. Met a wor, met a ri non manauei? Say yes to Jesus, eh? Anneasochis ngeni Jises. Say no to who? Setan. Sipwe pwan ureni Setan ap. Ka met? Iwe mwirin, Kot epwe anisikich, sipwe pusin ngas, nge sipwe anisi ekkoch repwe pwan ngaseno. Eh? Iwe, soposopotiw wokisin 7. Iwe epwe pwan anneani ei wokisin, iei, wokisin 7. A apasa, oupwe amongoni ekkewe mi echik o anomur non imwen ekkewe ese wor imwer. Oupwe aufoufa ekkewe ese wor ufer, iwe ousap nikitano ami oupwe anisi pusin me ararimi kewe. Me kinisou chapur. Fan ekkoch, si chipwang ren aramasach, re chok kito non imwach kewe, nge ese wor nenier met. Weiresin. Nge met e ura? Sipwe anisir, ewer, nge me sisap atai nukun kura ika met kana ren ach sipwe anisir. Nge me sipwe kutta ren ach sipwe anisir. Awewe nge ena pwisin won manauei, echinap, chok Korea. Ufen akanisi non kewe fansoun, upwene sa ngeni bank, ua pwan kutta ngeni anan. Nge me nupwen a tonong non pioing, pwe a feiengau. Iwe ua poputa me kan churi iteiten fan 3 non wik, esap chok chiwen fan 1 chok non imwan nan nge fan 3 non wik. Nge ua fen pwan monu fan ekkoch. Nge ua mefi nge me fen auchea ngeni pwe ese wor aramasan. Ese wor, me ese wor punuan chiwen a mano seni, ese wor noun kewe, ese wor chon tumunu. Fokkun i chok. Nge me ua fen ekieki met upwene fen wanong non imwei nan. Nge fen ua sotun eto annut non imwan nan, ewer unusen nepwin ese tongeni annut na fefin. Epwe fan fite a pwok. Ua omusomus ngeni ua omusano tipis ita me rei upwene tongeni anomuk non imwei nge. Kopwe omusano tipis pwe use tongeni, pwe ika kopwe etonong nom non imwei nan, upwe fen semwen. Ika ua semwen, upwe fen pwan song me osukosuk ngonuk, iwe use chiwen chon anisuk nge sipwe fen chon kou fengen. Ina popun kopwe omusano tipis nge upwe mut ngeni emon epwe wisen tumunuk nge ngang upwe wisen chienom, upwe kan ekketo pwe upwe aronga ngonuk kapasen Kot. Iwe, sipwe pwisin nengeni, sisap atai non famini, sisap pwan unusen anach me nouch moni fan iten sipwe anisi emon nge ese chiwen wor ren nouch kana, sipwene balance ika sipwe atana met me fen fiti an Kot kewe plan. Ren ach anisi ekkoch. Akkom ngeni famini, mwirin ngeni pwan ekkoch, nge sisap chok ekieki pwisin ach chok nge sipwe pwan ekieki ekkoch pwan. Iwe ua ura nge ami chon Chuuk oua fen wenenen akkom seni kem chon Merika. Ei sia ereni epwe wanong aramas non imwem, epwe amongoni ne epwe pwan ufoufer, nge ami oua fen ereni, oua fen pwan feioch ren an Kot e fen met sipwe ra. Ami ereni me a wewe ngeni an Kot ei kapas. Ika ereni ach e fiti an Kot kapas, met? Sipwe chok sanon, ika met? Nge ika e ngeni an Kot kapas, met sipwe for? Iwe, ina kana sokkun sipwe poutano. Ina met popun anneani kapasen Kot mi fokkun auchea, pwe sipwe katon met me wewe ngeni kapasen Kot, met ese wewe ngeni kapasen Kot. Iwe, wokisin 8 sipwe sopweno. Iei an Kot pwon ngenikich ika si kan fori ekkei mettoch urenikich. Wokisin 8, Tasa? Wokisin 8 a apasa, iwe ai feioch epwe sarametiw womi usun chok saramen ewe akkar nesosor. Iwe kunasemi kewe repwe ne mwitir mono. Upwe nonnom remi fansoun meinisin pwe upwe aramas, pwe upwe amanauakemi. Ai nonnom remi epwe tumunukemi seni ekkewe chon koum ngenikemi. Ma met? Met na epwe sarametiw woch? An feioch, a non era nge an tong, mwirin ai tong epwe tinetiw womi, wom, usun chok manen ran. Kopwe mwitir chikar seni om samau, om pung epwe ne akkomono mwom, nge ai ning epwe tapweno mwirim o tumunuk. An Kot ei pwon. Epwe asarama ngenikich feioch me tong, epwe pwan met? Echikarakich seni samau, samauen inis, samauen ach ekiek, samauen tipis. Ekkei samau meinisin Kot epwe wisen echikarakich seni. Nge epwe pwan tumunukich. Ma met a amwararen. Me wokisin 9. Ngeni na mic. Nupwen oupwe, fawe. Oh, nupwen oupwe iotek, upwe ponuenikemi. Nupwen oupwe kokkoriei, upwe ponueni. Ika oua ukutiw ne eriaffou aramas o oputer pwan kapas mi ngau, kapas mi ngau. Pwan wokisin 10, ika. Ika oua amongoni ekkewe mi echik o anisi ekkewe mi nonnom non osupwang, iwe ewe kiroch mi rokopwanikemi epwene winiti saramen nesos nonowas. Met o, oua kan mefi nge fan ekkoch oua nom non kiroch? Eh? Oua mochen epwene tin saram non manauemi? Iei an Kot ei safei. Anisi ekkoch. Eh? Amen, amen. Can you move it up just a little bit so I can read from the beginning of 9? Thanks. Ina. Era, iwe nupwen kopwe iotek, upwe, auseningok. Iwe nupwen kopwe kokkoriei, upwe apasa, ngang iei. Eh? Ese chiwen senige pun Kot pun kich men ekieki ekkoch nge sap chok pwisin kich, eh? Are kopwe ukutiw ne eriaffou aramas, are kopwe ukutiw ne tipitipimwan ngenir, ika ukutiw ne kapasingaw. Are kopwe pwan amongo chon echik o anisi chon riaffou. Mwirin ewe rochopwak mi nom unukum epwe winiti saram. Nge minen a toputop ngonuk epwe saram usun chok nonowas. Ma met? Oua mochen oupwe kan sossotuni? Ewer, sisap ura nge amwo ita nge sipwe ura, ewer, ren an Kot ei manaman, pwe kich mi sinei nge, mi tufich ngenikich sipwe fori ekkei sokkun. Mi tufich non manamanen Kot, non manamanen Ngun mi Fel, iei wewen auchean ach sipwe tingor Ngun mi Fel iteiten ran meinisin. Sisap ukutiw ne tingor Ngun mi Fel. Sisap ukutiw ne say yes to Jesus, say no to Satan. Sisap kouno, sipwe soposopono iteiten ran. Iteiten fansoun a eto rech och mettoch sipwe finata. Sipwe kan chechemeni ina ach kewe ru ekiek. Kot ika Setan. Menni neir upwe finata? A wita sipwe fini Kot, mei pung. Iwe Kot epwe anisikich, sipwe tingor ngeni Ngun mi Fel, iwe Era nge, ika sipwe kutune tipemwan ngeni ekkoch, sipwe pwan wes me kapas ngaw. Ewer, ngang use sinei ika ami oua usi. Ua chok nengeni emon aramas a feioch ekiek mi ngaw non mokurei. Ika use mwo nge fos, ngang me chechemeni ewe fansoun ua tonong non asitoa. Ngang me fen aporausa ai poraus nge a wenenen och, wenenen lesson ngeniei. Tonong non asitoa kimchi store. Iwe ese watte nei moni, ese wenene, ina pwe ne chok etiw seni nimuch ana. Nge ua mochen kamo ekkewe ekkoch mettoch ua ioni fengeni katon. Nge non ewe atun ua kan ioni kewe pisek, emon fefin a pwereto nge, kewe katon mi mochomoch. Nge wenene tight. Eseino, eseino, ua fen nengeni, ua fen, ma met sokkun aramas. Pwisin non chok ai ekiek, use pwan fos nge ua chok ekiek. Pwereno, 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 iwe i a check out nge ngang ua kuku mwirin. Eto non na check out, ua tiye ekkena, iwe ewe fefin a ringini ina me. Iwe a no seni ewe ukukun moni a wor rei, iwe ina chok na, a pen upwene wata sefan non nenian. Nge fefin a, ewe fefin me ufouf na, men tight ufan kana. Iwe a era nge, ap, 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 iei. Iwe a wati ewe soposopun ewe moni, iwe a ngeni ewe moni pwe upwene wisen moni ekkewe a pen pwe ita upwene enisora. Ma met nge eu nesen ngeniei a, use mo fos ai kewe ekiek mi ngaw, pun ngang ua fen ekingaw ngeni, non netipei. Nge iei poputan kapas ngaw, ekingaw. Pwe met sia ekieki, nom, nom, nom. A tou non ach fos, a pwan tou non ach mokutukut. Ina popun sipwe tingor ngeni Kot, Ngun mi Fel epwe wisen foti ach kewe ekiek. Sisap mut ngeni ach ekiek epwe ne chok met sipwe ra, fit, usun fitio, eh? Nge sipwe ne ngeni Kot pwe epwe ne ukano me manaia, pwe ese fen chok winiti kapas ngaw me foffor ngaw. Ika met? Me, nge Kot a pwon ngenikich, eh? Sipwe chikar seni ach semwau, i epwe tumunukich, epwe ausening ngenikich, eh? Ach rochopwak epwe winiti saram, epwe emwenikich. Ma met? Sokkopat. Iwe sipwe sopweno ren wokisin, sa tingor 11, ika met? Ion epwe anneani ngenikich 11? Sarafanta. Iwe fansoun meinisin upwe emwenikemi o ngenikemi ekkewe mettoch mi och oua mochen. Upwe ngenikemi ami pochokun, oupwene usun eu atake a chok patapat ren konik. Usun ewe konik mi puachata ese tongeni epwe mar. Iwe sopweno wokisin 12. Noumi kewe aramas repwe ausefaniata won chok ekkewe nongonong met a fen tano. Aramas repwe sinei pwe ami kewe oua ausefaniata ekkewe tit o fori sefani ekkewe imw mi tano. Kinisou chapur. Iwe, sipwe pwan anneani me non ei, up to verse 11. Pwan ekiseta ina. Iwe ngang ewe Samon mi napanap, upwe emwenuk fansoun meinisin, upwe pwan ngonuk omotum non fonupwas o apochokuna inisum. Iwe kopwe usun chok eu tanipi mi nukuchechon, pwan usun eu puachen konik esap mor. Iwe, ia Kot pwon ngenikich aramas, a? Non ekkei ran me kan ekis pwasapwas nukun iwe inan, ua tou nukun nge ekkewe ira ra fen eionon. Pwe ua churono, ua kotama ngang use fen chiwen kotutu kewe ira. Nge iei ekkei unungat ran a chok punge ran, ra ipochokun kewe ira, pwe ina chok ika ua churono use pwan atutu, puku chok, mei chok pochokun. Nge Kot era nge kich non manauach, sipwe wewe ngeni na sokkun atake, ika kich me pwan met sipwe ra ekieki manauen ekkoch nap seni pwisin manauach. Iei met Kot a mochen. Sipwe pwan nikitano ach ekingaw, ach kapas ngaw, ach fiu fengen me ri aramas ren ach pwisin pwan fotekinir non netiper. Ikkei Kot a mochen pwe epwe tongeni ausening ngeni ach kewe iotek. Ika met? Ewer. Me wokisin 13 ngeni 14. Iei epwe tongeni anneani ngenikich. I Chioster epwe anneani. Atiwe mic ka nom. Ua chok anneani ina me mesemong. Ina. Are kopwe tumunuk pwe kosap epinukungaw ewe ranin Sapat. Epiningawa. Epiningawa, usano, ua mwan. Epiningawa, esap epinukungaw, nge epiningawa ewe ranin Sapat. Kosap pwan fori om angang non ai ran mi pin, are kopwe eita ngeni ewe ranin Sapat ranin pwapwa me ran me pin o tumunuochu. Pwe kosap. Pwe kosap kukkuno fetan. Kukkuno fetan. O fori pwisin om angang non. Kosap pwan ani kapas mi namotongau. O, a period. Namotongau. Ina sopweti, wokisin 14. Mwirin kopwe kuna om pwapwa rei. Iwe, upwe etekiokata won ekkewe neni mi tekia won fonufan, pwe kopwe feiochuni feiochun ewe fonu ua ngeni Jakob om we newo, ngang ewe Samon mi Napanap ua kapas. Me kinisou chapur. Iwe, ngang me kan sou anneani ekkei ru wokisin. A mak usun met? Ranin Sapat. Nge napengeni use pwan apacha fengeni me unusen ena sopun 58, eh? Seni nepoputan tori na wokisin 13 a fos usun sipwe kan ekieki ekkoch nge sisap chok pomweni, pomweni, pomwe souneng nge epwe wor ennetin tong non manauach. Nge pwan iei och sokkun tong. Nge tong esap chiwen ngeni aramas, ngeni io? Ngeni Kot. Pwe Kot a apasa ika ami mi tongei, oupwe apwonueta ekkewe annuk. Iwe an ewe annuk, an ewe ranin Sapat. Iwe ia era nge ewe Samon a apasa, ika pwe oua sufoniti ewe ranin Sapat pwe eu ran mi pin, ouse chok fori met oua mochen, ika aucheani ran ei mi pin, oua samolu ren ami ouse sai, angang, are akaporausa chok. Sai, angang, akaporausa chok. Nge ika upwe sai Merika pwe repwene, upwe safei. Nge pwe a moni nei tikit non ranin Sapat. Met upwe fori? Nge ika nei na boss ereniei, kopwe to angang non Sapat. Met upwe kan fori? Nge ika ua ser me fan, nge ua ser won ewe an, nge ua chemeni, nge ese chiwen wor unumei konik non imwei nan. Upwe sa ngeni sitoa? Ikkei sokkun kapas eis sipwe kapas eis ngeni pwisin kich. Pwe sipwe pwan anneani sefani met ira non en era nge, kopwe tumunuk pwe kosap epiningawa ewe ranin Sapat. Ewin, kosap fori om angang non ai ran mi pin. Sokkopat angang, angangen non, me angangen moni, kich mei weweiti na. Nge pwan angangen non imw ika met. Kich mi tongeni pirum non enimu. Sise pwan need sipwe pirum non Sapat. Chinon chok ika wenene watte pipi mwirin ach mongo nge me sipwene ekis nimeti nge ach sipwe pirum we non unusen imwach na. Kich mi tongeni plan ahead. Kich mi tongeni okkota Non eni mwach sipwe nimenim pwe epwe wes. Ika met? It's not an emergency. Eh? Kewe ma emergency ika sa miren ach fion, eh? Ika wewen epwe konik nge ese wor wach, ese wor nouch moni nge sise tikeri non sitoa ma, sipwe chok kamo konik. Nge ika wor wach, nge me kich me tongeni kutta non enimu. Pwan sise fen remember the Sabbath day. Sipwe okkota, sipwene monnota me mwen Sapat. Pwisin ngang won manauei ua me kuna neneu, pwe ngang me pakini, pakini, pakini kewe ifa pisek, akarap ngeni epwene tuputiw akkar nge grandma chue kokoriei, nge ua fofos fengen ua, iwe ureniei. Iwe akarap ngeni epwene fen tuputiw akkar nge ua, ureniei. Nennefetan nge ua fen katon nge ese wor tata sepi, ese wor pirum non iwe iran. Me pua chok atawe met kewe, me upwe fen atawe. Nge ua chok ureni, iwe, eto sipwe iotek fengen, iwe ua tonuku ua iotek, iotek wes ua hang up. Mwirin ua tara ewe akkar, ekis ngeni, epwe fen wenene tuputiw. Upwe apachiki ke sepi, apachiki, apachiki, apachiki. Iwe, ese chie tori ai upwene pirum. Iwe, epwe chok omusomus ngeni Kot, nge esap pwan chiwen ani ewe angang non ewe ranin Sapat pun Kot ewe ran nge sipwe pinono. Sipwe kan ekieki an ewe ran, usun met a era nge sisap fori ach angang. Nge sipwene aita ngeni ewe ranin Sapat, eu ran mi pwapwa. Eu ran mi pin nge sipwene kukunu, sipwene chiechi fengen me Kot. Nge sipwe tumunuochu ewe ranin Sapat, sisap kukunou fetan. Sisap pwisin fori ach angang. Sisap pwisin ani ach kewe kapas mi namotongau. Pwisin ina weiresin, pwe sia kuna fengen nikich non fan, a chok mecheres. O, nene, bla, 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 bla. Me ese pwan nifinifin, sipwe chok poraus usun. Nge sipwe kan pwan chechemeni pwe Kot ei ran. Amo Kot epwe anisiei, epwe pwan anisuk pun ewe ua wenene mefi nge non manauei pwisin. Ngang ua sani, upwene okkota mettoch nge epwene kan met sipwe ra kokkotoch non iwe iran. Nge mettoch me use kuna non ran, non wik. Awewe chok ika torotorong awewe ia. Non unusen ewe wik, a tongeni use wenene mefi ika kuna. Rani, e chok pok me ranin Sapat, ua tou, ua nennetiw, ua, wenene, pwata iei kon nimengawen ewe ia? Ua fen ekieki upwene fen atorotorochu. A fen tonong pwe ua fen ura nge Setan wenenien. Fori met sipwene oruka ach ekiek, pwe sisap chiwen ekieki Kot nge sia fen ekieki ach kewe business, angang me met kewe sipwene fen. Ifa? Tamangau ne fori nge sise chiwen chechemeni ach chiechi ngeni Kot non ei ranin Sapat. Iwe, iei usun Kot a mochen sipwe pwari ach tong ngeni Kot, ren ach sisap kukunou fetan chok, ach sisap pwisin fori ach angang, ach sisap pwan chok ani kapas mi ngaw. Iwe, a pwon ngenikich. Iwe a era nge, oupwene kuna ewe pwapwa ren ami angang ngeniei. Upwe fori pwe repwe asamolukemi won unusen fonufan. Oupwe pwapwa non ewe fonu ua ngeni ami we newo Jakob, ngang ewe Samon ua kapas. Ifa na fonu? E fonuen nang, eh? Ese chiwen toau. Nge kich a karap ngeni sipwene fen pwenong non. Ngang use sinei ika inet me inet sipwe pwan kuna fengen nikich won ei fonufan. Nge ua fokkun wenenen anean sipwe kuna fengen nikich sefan non ewe fonu mi ning. Nge iei an Kot tingor ngenikich non ei ran ikenai. Sipwene nikitano kewe ekiekin anini me feiengau me osukosuk fengen. Sipwe pichano kewe kich men ririr non manauach. Sipwe epini ewe ranin Sapat. Fan iten met? Saramen Kot epwe sarameti non manauach. Sipwe chikar seni ach kewe samau, samaun ach ekiek, samaun netipach, samaun inis. Nge met, a tufich ngenikich kei sokkun? Non ach pwisin, ese wenenen, eh? Nge met ese tufich ngeni aramas, mei tufich ngeni Kot. Ika met? Oua chechemeni ewe wokisin, upwene urenikich ewe wokisin oupwe sotuni ura ika oua chechemeni ia makia. Ewe wokisin a era ika ami sam me in mi ngau, nge ami oua sinei oupwe ngeni noumi kewe niffang mi och. Iwe pwata Sememi non nang esap pwan fang ngenikemi ewe Ngun mi Fel nupwen ami oua tingor? Ia makia na wokisin, oua chechemeni? Luk, mei pung. Luk, Luk ia? Lukas met? 11, mei pung. Lukas sopun 11. Iwe a karap ngeni nesoponon kewe wokisin. Wokisin 12, 13 usun. O, 13. Sipwe anneani wokisin 13, nge sipwe anneani fengeni me won ach ei wokisin, me won ewe sign, era nge. Iwe, are mo ami aramas mi ngau, oua sinei ami oupwe fang ngeni noumi niffang mi murinno. Epwe fen ifa me watten an Sememi non nang fangeno Ngun mi Fel ngeni chokkewe mi tingorei. Ngeni ia? Kewe, ir me tingor. Nge, kich me tingor? Ke me chechemeni kopwe tingor? Amo Kot epwe ne achema ngenikich. Fitemon neich sia mochen mwen ne tingor ngeni Kot, epwe achema ngenikich. Sipwe tingor ngeni Kot Ngun mi Fel. Pwe iei Ngun mi Fel ewe a ngenikich tong, kinamwe, nukunuk. Meinisin uwan Ngun mi Fel a tonong non manauach, ika Ngun mi Fel a tonong non manauach. Mi ina popun kich me pwan need Ngun mi Fel epwe ne nonnom noch. Pun sipwe ani tong ngeni ekkoch, sipwe pwan ani tong ngeni Kot ren ach apwonueta ewe ranin Sapat. Iwe, ika oua mochen oupwe pwan tingor nge Kot epwe ne kan akanisimi, oupwe kan chechemeni ne tingor Ngun mi Fel non manauemi, ouse kan mochen oupwe kan eteta poumi. Pwe sipwe ne kan pwan wenene pwarata ngeni Kot nge kich me mochen, sipwe fokkun mut ngeni Kot epwe ne pwan angang non manauach. Iwe, sipwe iotek. Mai Jises, sia tingor ngonuk non ei fansoun. Ese fokkun tufich ngenikem, epwe ne kan ekieki ekkoch, epwe pwan chechemenuk me omw ranin Sapat, epwe epini och. Nge ka pwon ngenikem, ika ipwe tingor, kopwe ne niffang ngenikem ewe Ngun mi Fel, ina popun kese mochen achema ngenikem, epwe kan tingorek ren ei Ngun mi Fel. Pwe iei chok anen sipwe monnota fan iten sipwe pwan chufengen non ekkei ran mwach non ewe fonu mi ning. Non iten Jises sia iotek. Amen. Okay, so iei ka wor ami kon. Susini ka ami tongeni ani ewe fonuach nang. Pwapwa Sapat. Sio. Sa pwan wor nak. Ina, ina, ina. Pasi sefen, fengen ni, si. Auta. Sa. Sipwe uta fengen meinisin. Sipwe sa kori soponon. Na. Se chiwen tawe. Oh. Sa uta meinisin. Ese chiwen toau, ke Ipwe, ipwe ri. Ipwe, ach minipas. Ikewe, sipwe nom feinfeino chok. Nom ren ewe ran, ren pwapwa, ren sipwe ne ri fonu, ri ne, ne fengen. Achomong, So, sipwe pwan ani ach iotekin nesoponon. Mai Jises, kinisou chapur ren om pwan pwon ngenikem Ngun mi Fel, pwe iei om ngunun manauom nge epwe tonong non manauem pwe epwe tufichin anneasochis ngonuk, epwe pwan say yes to Jesus and no to Satan. Kose mochen anisikem pwe ua fituk apwangapwang, pwe ua mochen epwe pwan chufengen non ena fonu mi ning. Non iten Jises ai iotek. Amen. Happy Sabbath, Permira. Kinisou, kinisou, happy Sabbath ngenikemi meinisin. Kinisou. Iwe, chechemeni, ekkewe mettoch sia kan anukunuku fengeni nefinach ren nesor, ewe open house an Brother Roger me Amy, kunok 8 ngeni kunok 10 nesosor.